Добро пожаловать в мой волшебный мир. A place my dreams have made with wishes from my heart. Welcome to my world. There's such a lovely view. If you believe in dreams, then you will see it too. It's a gift to be able to imagine. Then make your dreams come true. It's a gift of a very special kind, and I give that gift to you. Take it and begin, and let your eyes behold A wonderland of dreams, more valuable than gold. Welcome to my world, a little world apart, a place my dreams have made with wishes from my heart. Welcome to my Вітаю усіх сяброў перадачы. Сённяшні 54 выпуск будзе такі напалову звычайны, як і заўсёды, з аглядам кінавідэанавін. А напалову будзе насіць еўрапейскае, дакладней кажучы, французскае адценне. Распачнем усё па традыцыі з нейкіх фантастычных ці жахлівых казачак і гісторый. Новы фільм Кевіна Рэйнальдса, аўтара незабыўнага Робін Гуда, цяпер пад назвай «Рапа Нуі. Пуп зямлі», стаў галоўнай відэападзеяй апошняга месяца. Прыгай, прыгай, прыгай. Востраў Пасхі — адна з самых вялікіх таямніц сусветнай гісторыі. Калі еўрапейцы ўпершыню трапілі на гэты востраў, што знаходзіцца амаль пасярэдзіне Pacific Ocean, Ціхага акіяну, то знайшлі там невялічкае племя амаль дзікіх тубыльцаў, якія цясніліся паміж велізарных каменных істуканаў. Хто, як і навошта рабіў гэтых істуканаў, так і застаецца неразгаданай таямніцай. У адпаведнасці захаваўшымся легендам, калісь на востраве Пасхі жыло нейкае племя людзей з доўгімі вушамі. Калісь на гэтым кавалцы сушы былі рэшткі нейкай цывілізацыі, што загінулі ў доўгіх войнах. Самую фантастычную версію даваў знакаміты дакументальны фільм «Вяртанне ў будучыню», які сцвярджаў, што цывілізацыя вострава Пасхі захавалася з часоў існавання Атлантыды. Так ці не так, аднак знакаміты стваральнік Робін Гуда, прынца злодзеяў, разам з Кевінам Костнерам распрацаваў свой варыянт таго, што адбывалася на таямнічым востраве да яго адкрыцця. Что, если короткоухий станет человеком-птицей? Нет, Нара победит. Если он не сможет победить, значит, эти статуи лишь куски камня. Из-за чего они там дерутся? Из еды, наверное. Не хочу больше всего этого видеть. Нужно поговорить еще о вашем внуке. По-моему, напрасно вы так ему доверяете. Эй! Эй, ты что, психованная совсем, что ли? Ой, я не хотел это сказать. Я не хотел. Эй, эй, качай, качай, качай. Ёсць думка, што браты ці сястрыцы-блізняты звычайна сябруюць, нават кахаюць адзін аднаго. А вось што рабіць, калі яны абодва закахаліся ў некага трэцяга, а ў таго няма родзіча-блізняткі? Гэта праблема. Аднак вырашыць такую праблему вельмі проста. Раздаць, як кажуць, кожнай сястрыцы па завушніцы. Гэткія і шматлікія іншыя парады для дому, для хаты можна адшукаць у «Склепе жахаў», серыяле жартоўных навел, які на працягу некалькіх гадоў здымаюць знакамітыя галівудскія акцёры і рэжысёры. Ты Ты что, с ума сошел? Приводить сюда эту женщину. Она опасна. Она заберет твою душу и выбросит ее. Ты ненормальная, ты опасная. Я пытаюсь защитить тебя. Перестань. Помогите, мамочка. Мама. Дзевяцігадовы хлопчык Майкі больш за ўсё нагадвае своеасаблівую жахлівую перверсію невіннай дзіцячай казкі пра калабка. Аднак тут калабок нейкі злобны і ненасытны. Ён і лісіцу, і сястрыцу, і бабку, і мамку, і дзедку, і рэпку ўсіх з'еў, і нават далей пакаціўся. З нагоды асабістай небяспекі трэба параіць бацькам схаваць гэты фільм недзе побач з дарослымі забаўкамі. Чым чорт не жартуе, дзіцячая злачыннасць таксама можа вырасці. Майкл, я тебе сказала, что нужно стучаться. Ты меня не любишь больше. Конечно, люблю. Мы с отцом тебя любим очень сильно. А почему тогда вы все время меня наказываете? Мы поговорим об этом, когда отец вернется. Надоели мне все эти неприятности. Майки, положи это на место. Это не смешно. Папа едет домой. Это не игрушка. Я это знаю. Майки, не надо. Папа пришел. А ты что делал весь день? Ничего. Просто ждал тебя. Где мама? Она ванну принимает наверху. Играл в бейсбол? Нет. О боже. Звычайныя пярэваратні надакучылі і абрыдлі. Выюць сабе на месяц, ды яшчэ ахвярын жуюць перыядычна. Да ўсяго такога містычнага трэба адносіцца з практычнага боку. А вось супрацоўнікі нейкай ваеннай лабараторыі і злавілі ў карпацкіх лясах сапраўднага пярэваратня з мэтай нарабіць з яго цэлую армію амаль неўміручых салдатаў. Аднак ператварыць прыроду бывае цяжка, роўна так цяжка, як і зняць добры фільм. Аказваецца, што не заўсёды дастаткова арыгінальнай ідэі, каб атрымалася нешта захапляльнае. Зажимать ему нос. Господи Боже. Он жив. Меня сейчас вырвет. Что это вы делаете? Вы нам дали тело с пулями, причем не с простыми, а с серебряными. Что это? Где это? Сережка, пап, сережка. Ты знаешь, какие люди серьги носят? Пираты и педики. У нас здесь не корабль. Выключи эту музыку. Як вы думаеце, дзе хаваюцца чэрці? Узровень цывілізацыі цяпер высокі, не тое, што гадоў 100 таму. Зразумела, што варыянты Гоголя ці Гофмана зараз не зусім падыходзяць. Дык вось, аказваецца, няма нічога лепшага за рок-музыку і рок-музыкантаў, каб менавіта там, сярод іх і нават у іх цялах якраз і хаваліся сучасныя чэрці з пекла. Што ж, у свой час чэрці гапака танцавалі, потым вальсы, чачотку, зараз рок спяваюць. Афарбоўка змянілася, пасучаснела. На жаль, фантазія з часоў Гогаля не занадта пашырылася. Французскае пасольства на Беларусі з дапамогай Федэрацыі кінаклубаў працягваюць паказы французскіх фільмаў. Дарэчы, мы атрымалі магчымасць з дапамогай французскага таксама кабельнага канала праграм 33 пазнаёміцца з некаторымі французскімі спевакамі. Такім чынам, зараз прапануем вашай увазе гаворку аб асаблівасцях французскай эстрады і аб тыдні французскага дэтэктыва, што распачнецца ў Мінскім палацы прафсаюзаў 18 снежня. У праграме французскіх кінадэтэктываў нават тры фільма з удзелам Алена Дэлона, знятыя ў 70-е і 80-е гады. Гэта добра вядомыя карціны «Двое ў горадзе», «Траіх трэба ўбраць» і «Слова паліцэйскага». Таксама фільм «Без наяўных прычын», дзе ў галоўнай ролі Жан-Лу Трэнціньян. І нарэшце цудоўная Катрын Дынёў у фільме «Агент Смутьян» 87-го года вытворчасці. На пытанне, а ці не хвалюе арганізатараў тыдня паказ, напрыклад, рэтраспектывы Дэлона па тэлебачанню, мы пачулі вельмі добры адказ. Тэлебачанне і кіно вельмі розныя рэчы. У кінатэатры, асабліва клубе, маюць магчымасць сабрацца аднадумцы, аматары вялікага экрану, абмяняцца думкамі і паспрачацца наконт прагледжанага. Менавіта на гэткія сеансы і запрашае Федэрацыя кінаклуб і аддзел па культуры пасольства Францыі на Беларусі. В чем же тогда прелесть настоящего французского детектива? Ведь они так много говорят, особенно что касается кино. Да, разница заключается в том, что в американском детективе главную роль играет само преступление или тот, кто совершил преступление, то есть антигерой, преступник. А во французском детективе там завязка совсем другая. То есть там, с одной стороны, сам полицейский инспектор, скажем, такой одинокий герой, а с другой стороны целая шайка гангстеров, которая, например, ограбила банк. Ну и этот полицейский, конечно, несмотря на все препятствия, постепенно, понимаете, разоблачает эту шайку. Вы знаете, здесь можно, наверное, провести такую параллель между американскими музыкальными клипами и французскими клипами. То есть в чем отличие? Все вроде бы то же самое. Есть исполнитель, есть какие-то декорации интересные, есть интересный монтаж, но вот французские музыкальные клипы чем-то отличаются, наверное, атмосферой. Да, ну и вообще французским вкусом, потому что под музыкальными клипами, понимаете, проявляется целая культура, в конце концов. То есть клип сам по себе, может быть, может считаться очень поверхностным таким явлением, таким легким и так далее, но все же он подразумевает целую культуру. On finit par aller là où les démons nous tendent. Nous tendent. On finit par aller là où les démons nous tendent. Nous tendent. La vie se passe si je veux. Tout est bleu. Tout est bleu. Un peu de pluie, tout est fini. Et dans ce jour, tout est lourd. L'amour appelle nos âmes au ciel. Et pour nous deux, tout est bleu. Comment vous dire, tout est bleu. Ça passe par l'azur de mes yeux. Comment vous dire, tout est bleu. Очень много оригинального. А оригинальное — это то, что отличается, так сказать, от предыдущего, от шаблонного. И я думаю, что это самая, так сказать, основная черта французской эстрады. А как же тогда знаменитая французская мода, что получается так, что в Париже изобретают моду для всех остальных, а сами французы как бы на нее не очень-то и реагируют? Нет, вы ошибаетесь, потому что нет, мода — это очень важная вещь в жизни французов. Даже, ну, как вам сказать, даже и дети на это обращают внимание. Например, моя младшая дочка, ей 14 лет, она знает все, что новое появляется осенью и что появляется весной. Вы знаете, это два главных периода в моде, понимаете. И она все прекрасно знает. Здесь нужно, наверное, отличать моду повседневную, моду в одежде, моду там в прическах, в духах, от модных веяний в искусстве, в кино и в музыке. То есть, видимо, разделяется. Здесь, ну, проходят сезоны, мода меняется в одежде каждый сезон. Точно так же и в искусстве. Есть сезонные вещи, а есть более продолжительные жизни, более вечные. Да, но я думаю, что все-таки эстрадную музыку довольно легко сравнить с модой. То есть, конечно, это более длительная мода. То есть какая-нибудь там, скажем, певица или певец, он, я так надеюсь, будет все-таки пользоваться какой-то славой не только одну осень или весну, не правда ли? Несколько лет. Но все же можно считать и эстрадную музыку модной. Там тоже очень быстро все меняется. J'irai par la mer, j'irai tranquille, cherchant tes yeux verts, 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 l'exil. Dans mon cœur marine, j'emporterai ta flamme. J'irai par les airs, j'irai tranquille, cherchant ton souffle doux, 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 fragile. Je passe au vent, plus libre qu'avant. Quelle que soit la voie, où que tu sois, qu'importe la manière, j'irai jusqu'à toi. J'irai par le feu, oh, j'irai sans doute, cherchant l'étincelle qui envoûte, renaître à nouveau comme une goutte d'eau. Quelle que soit la voie, où que tu sois, qu'importe la manière, j'irai jusqu'à toi. J'irai par la terre, ah, j'irai sans doute, cherchant ton mystère sur la route. Et si je me perds, j'irai par les airs. Гэты настрой і работы майстраў французскай музычнай сцэны будуць яшчэ ў другой палове праграмы. А цяпер зробім перапынак і паглядзім і паслухаем камерцыйныя прапановы. Гармония совершенства. Компьютеры Стратум. Волшебство, магия, реальность. Любые модели автомобилей ВАЗ от фирмы «Константин». Это реальность. It's so cool when the sun is hot. It's a taste you like quite a lot. It's the real thing, is it not? Oh yeah, can't fake it, can't shake it. The feeling you get from a Coca-Cola, can't beat it, can't beat the real thing, can't beat the feeling. МАЗ. Он, конечно, и в Африке МАЗ. Но самый дешевый у фирмы «Капас». Всегда в наличии на стоянке в Минске любые модели. Телефон 39 40 67. Наступай. LA Gear. Телевидео Гао Ви. Со сверхплоским кинескопом и сверхкомпактным видеомагнитофоном. Система караоке как никогда красиво и звучна. Компактная и Изящное телевидео Гао Ви и телевизор Гао. Panasonic – a name you trust. Panasonic – имя, которому доверяют. Фірма Kiko International, адзіны афіцыйны прадстаўнік Леві Страус на Беларусі, заўсёды спрабуе інфармаваць аматараў, добра апранацца аб усіх навінках. Зразумела, што сапраўдны Левайс выключна ў гандлёвым доме на Нямізе. Цяпер там з'явіліся занадта прывабныя мадэлі зімовых куртак і новыя мадэлі джинсаў. Аператыўную інфармацыйную старонку для аматараў музычных кампакт-дыскаў, як і заўсёды, падрыхтаваў магазин «Проспект». Добрый вечер, друзья. Меня зовут Павел. Я, как обычно, представляю музыкальный магазин «Проспект», который находится в центре Минска по проспекту Скорина, 83, недалеко от станции метро «Академия наук». Сегодня я хотел бы предложить вашему вниманию некоторые из новинок, поступивших к нам в продажу за последние несколько дней. Начну с отечественной эстрады. На фирме Zeka Records стали выходить компакт-диски Михаила Шуфутинского, ранее в компактном варианте не издававшиеся. Так у нас появились диски «Амнистия», «Гулливер» и «Атаман». И, я думаю, их число будет к концу года увеличиваться. Появилось два новых компакт-диска Любы Успенской «Не забывай» и «Любимый». Из новинок отмечу новый альбом Сосо Павлиашвили «Музыка друзьям» Владимира Кузьмина. Для тех, кто любит сборки, могу предложить двойной компакт-диск «Песни года», на котором собраны лучшие песни, возглавившие хит-парады многих популярных изданий, как в России, так и у нас в Беларуси. Для поклонников творчества Александра Лаэртского мы можем предложить два его компакт-диска «Дети хоронят коня» и «Детство чистые глазенки». Это та музыка, которую не услышишь ни по радио, ни на телевидении, однако у нас это есть. Есть новинки среди бестов, сборников лучших хитов. Так, за последние несколько дней появились в продаже диски таких групп, как Iron Maiden, Genesis, Roxette, Bee Gees, Two Unlimited, Bad Boys Blue, F.R. David, Eurythmics. Продолжают радовать своих почитателей мастера мировой эстрады с мировым именем. Так, рад предложить вашему вниманию новые диски 94 года Мадонны, Bedtime Stories, группы Yellow Zebra, группы Foreigner и братьев Сантана. Для тех, кто любит дискотечную музыку в стиле техно, хип-хоп, могу предложить диски 94 года групп Ice MC, DJ Bobo, Culture Beat, Master Boy, Brothers on the Fourth Floor. Но в заключение хотел бы поклонникам классической музыки сообщить, что ассортимент дисков с записями классики в нашем магазине за последние несколько недель расширился. Это очень качественные фирменные диски, поэтому будем рады видеть вас в нашем магазине. Ну что ж, я желаю вам хорошего настроения, а создать и сохранить его, я думаю, мы вам поможем. До встречи, слушайте хорошую музыку. Аматары баевікоў, дэтэктываў, крымінальных сюжэтаў увогуле значна папоўніць свае калекцыі добрымі відэакасетамі. Галоўныя набыткі з гэтай плыні зараз і прапануем вашай увазе. Дэн! Гульні патрыётаў працягваюцца. І Гаррісон Форд, які паступова ператвараецца ў Індыяну Джонс 007, і славуты стваральнік баевікоў Філіп Нойс, як і ў «Патрыётах», на сваіх месцах. Звышпапулярнасць і звышпрыбытковасць Форда працягваецца таксама. Незвычайны ход для амерыканскага кіно ў тым, што станоўчы герой выводзіць на чыстую ваду і нават саромее самога прэзідэнта. У Амерыцы няма ідалаў, сцвярджаюць сцэнарысты. Справа ў тым, што прэзідэнт без згоды Кангрэсу аддаў загад весці неаб'яўленую вайну ў Калумбіі супраць наркакартэлю, а закон, як кажуць, ёсць закон. Встать! Сам получи. А ты куда, сукин сын, а? Рэалістычнымі вяршынямі жывога класіка амерыканскага кіно Олівера Стоуна лічацца, безумоўна, геніяльныя фільмы «Группа Дорс», а таксама «JFK». Зараз маэстра зрабіў нешта эксперыментальнае, вельмі сярдзітае, нават злобнае і засмучанае. Зразумела, што ён выступае тут супраць засілля злачыннасці, аднак дзейнічае, як кажуць, методай ад процілеглага і здымае занадта шмат жорсткіх сцэн, некаторыя з якіх нават былі забаронены ў кінапракаце ЗША і Еўропы і нават выкінуты з фільма. Сцэнарная падстава – жудасная гісторыя маніякаў-серыйных забойцаў, якія ўчынілі крывавую бойку нават у турме. Олівер Стоун здзекаваецца над звычайнымі бюргерамі нават меладраматычным чынам. Сентыментальнае каханне ахапляе яго маніякаў, і тыя сыплюць кулямётнымі чэргамі паміж пацалункаў. Ну, может быть, что-то было в их прошлом, какой-нибудь грех, ужасный секрет. Многие люди, которые ходят по земле, они уже мертвы, их надо просто избавить от мучений. А тогда я появляюсь, и я посланник судьбы. Ну, если умирают Божьи творения, то обычно они порождают другие Божьи творения, кроме людей. У параўнанні з папярэднімі фільмавыбухамі гэты галоўны прызёр сёлетняга каннскага кінафестывалю выглядае квёленька і бледненька. Папярэдні фільм Квенціна Таранціна «Звар'яцелыя псы» быў вельмі удалы. І тут прафесійны ўзровень высокі. Аднак фестывальная даніна адчуваецца нярэдка. У другасных і доўгіх дыялогах і маналогах, дзе героі спрабуюць вызначыць свае адносіны да крымінальнага свету, у дастаткова другаснай канструкцыі. Тым не менш, фільм павінен зацікавіць аматараў сур'ёзнага псіхалагічнага крыміналу, хаця б з нагоды ігры Джона Траволты ці Бруса Уіліса, ці шэрагу вельмі моцных і ўражлівых сцэн. Будь я проклят. спіцца, не ляжыцца экс-агенту 007 Тимати Долтону. Ужо 5 гадоў не здымаюць працягаў серыялу пра Джеймса Бонда. Долтон засумаваў па былых прыгодах і згадзіўся на ролю агента ЦРУ вось у гэткай «Журавіне», падзеі якой адбываюцца ў Карабахе. Нават Амар Шарыф выконвае тут ролю лідара карабахскіх паўстанцаў. Цікава, што абсалютна аналагічныя падзеі мы нярэдка бачылі ў фільмах пра уяўныя краіны Лацінскай Амерыкі, Афрыкі, Азіі, карацей гаворачы, трэцяга свету. Огонь! Подождите! I dread to think why you've come here. Интересно, а ты здесь зачем? Работа, а что еще? А все остальное только дополнительная плата. You look terrible. Ужасно выглядишь. You look beautiful. А ты красивая, как прежде. Кейт, я должен тебе кое-что сказать. Я... Джек? Джек? Добрым кантрастам падзеям усіх гэтых фільмаў, што нават хужэй за іншыя жахі, якраз і будзе вяртанне да атмасферы французскіх відэакліпаў. Аматары ж французскага кіно даведаюцца аб планах аддзела па культуры пасольства Францыі на надыходзячы 95-ы год. Oh là là, la vie en rose, le rose qu'on nous propose. Ce soir, le gagnant verra sa vie irrémédiablement changer de cap. Allez, on nous fait croire que le bonheur c'est d'avoir, de l'avoir plein nos armoires. Dérision de nous dérisoire, car foule sentimentale, on a soif d'idéal. Attiré par les étoiles, les voiles. L'amour. Que des choses pas commerciales, foule sentimentale. Il faut voir comment on nous parle, comment on nous parle. Il se dégage de ces cartons d'emballage. Troisième prix, deuxième, une belle auto. Un voilier avec 6. Et enfin, le prix, le premier prix que vous attendez tous, le grand amour. Oh. Des désirs qui nous affligent. On nous prend, faut pas déconner, déconner, pour des cons alors qu'on est. Foule sentimentale, avec soif d'idéal, attiré par les étoiles, les voiles, que des choses pas commerciales. Foule sentimentale, il faut voir comment on nous parle, comment on nous parle. On nous Claudia Schiffer, on est Paul Loup-Solitaire. Ah, le mal qu'on peut nous faire et qui ravage à la mon cœur. Du ciel dévale un désir qui nous emballe. Pour demain nos enfants pâles, un mieux, un rêve, un cheval. Желаю всем белорусским знакомым и незнакомым, но которых я всех одинаково люблю, самых приятных праздников рождественских, потому что, кроме того, все-таки надо напомнить, что у вас, у белорусов, вы очень счастливый народ, потому что у вас два Рождества и два Новых года. По старому и по новому стилю, по православному и по католическому. Да, у нас, получается, есть и французское Рождество, и московское. Да, но я их не назвал бы так, просто, скажем, одно западное, другое восточное, или одно католическое, другое православное. Ну, конечно, я поздравляю всех ваших телезрителей, всех белорусов. И я надеюсь, что мы будем очень часто встречаться в будущем году также в кинозалах, как и на телеэкранах, потому что, как вы знаете, в будущем году именно мы будем праздновать столетие кинематографа. И, конечно, французское посольство как подарок всем любителям кино в Белоруссии подготавливает очень богатую программу, по крайней мере, 4 или 5 ретроспектив, даже киномарафон, посвященный очень известному французскому постановщику Эрику Ромеру, ретроспектива фильмов общества Гомон и так далее. А как вы думаете, почему меньше французских музыкальных клипов появляется на тех же спутниковых телеканалах, на европейских телепрограммах? В основном идет засилие американской, негритянской культуры. Почему? Я не сказал бы. Это просто такое совпадение. Потому что я все-таки знаю очень много. Вы знаете, французская эстрада, она сама по себе не только французская. Не забудьте, что те же негры из Мартиники или Гвадалупы или с острова Реюньон, они все-таки тоже французы, не правда ли? Кроме того, есть такие группы очень интересные в Новой Каледонии, в Таити, на Таити, на этом известном острове. Вот как раз именно такой клипчик у нас и есть. Зараз спынімся на хвілінку, а пасля гэтага рэкламнага блоку зробім яшчэ агляд забаўляльных відэафільмаў. Слушайте динамическую акустику Panasonic Top Dome. Смотрите на более четкое изображение, яркие краски и большой контраст. Зрительное и звуковое удовольствие неотделимы. Мне нравится Top Dome. Акустическая система Top Dome. Panasonic – a name you trust. Panasonic – имя, которому доверяют. Just for the look of it, the feel of it, just for the splash of it, Coca-Cola Light. Just for the one of it, ooh, one calorie, the feeling I get from it, Coca-Cola Light. Just for the shape of it, just for the fun, just for the ooh, yeah, Coca-Cola Light. Just for the taste of it, Coca-Cola. Just for the look. Coca-Cola Light. Geschmack ist in, Kalorien sind out. Quel luxe! C'est Arcoroc. Mais c'est merveilleux! Et c'est comme ça tous les jours? Arcoroc, un défi au choc. Фирма «Наше дело» предлагает спальные гарнитуры производства Италии по доступным ценам. Классический стиль в сочетании с современным дизайном – особенность коллекции 1994 года. Звоните по телефону 23 80 26. Panasonic GAO. Качество, способное взволновать нас. Новейшая японская технология для эмоциональных сцен плюс сверхплоский кинескоп. Panasonic GAO. Panasonic – a name you trust. Panasonic – имя, которому доверяют. Застаўся толькі апошні, трэці блок відэанавінак з камедыямі, фільмамі для дзяцей і дарослых. Мяч летит в центр поля. Интересно, поймает ли его Уильямс? Ну які можа быць лепшы доказ існавання Бога і анёлаў для дзяцей, як не вельмі вынаходлівая і прывабная казка з добрымі акцёрамі і выдатнымі спецэфектамі. Гэта дае магчымасць нібыта сустрэцца з анёламі, як у рэчаіснасці. Гэткі дабрадушны і вясёлы анёл Крыстофер Ллойд, ён чамусьці схуднеў пасля сямейства Адамс-2, усім сваім відам крычыць пра тое, што анёлы нашы першыя сябры. Тым часам у сюжэце на заднім плане схавана вядомая прымаўка: «На Бога спадзявайся, але ж і сам маху не давай». О чем ты разговариваешь? О чем вы говорите? Я говорю о том, что я пришел тебе помочь и твоей команде, но для этого нужно иметь чистый нос и открытое сердце. Ой! Ой, ой! Кто это такой? Кто такой Эл? В чем проблема? Ты что, болен или как? Да, может быть. Игра — это настоящая лотерея. Узнаем через час. А что? Ой, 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 подожди. Держи ушки на макушке, наслаждайся игрой. Пока. Мальчик наплачет море слез, ужасное море слез. Будет шторм, и они захлебнутся в его слезах. Ну ладно, не так все и плохо. Мне кажется, это вполне очень даже симпатично. Рабіць добрую паўнаметражную мультыплікацыю вельмі дарагая справа. Аднак навучэнец Спілберга Дон Блат і грошы знаходзіць, і талент мае. Земля да пачатку часу пра дыназаўрыкаў, усе сабакі трапляюць у рай і яшчэ шмат выдатных анімацый, работа яго непакладальных рук. Дзеці сумуюць па традыцыйных казках. Калі ласка, гобліны, тролі, чараўніцтва, усе такія звычайныя, такія ж прывабныя казачныя умовы зноў ажываюць. Ну а што за казка, калі дабро уступае ў бойку са злом і не перамагае? Ну, зразумела, пераможа. Нет, не надо. Может быть, ты прекратишь, а? Роузи. Роузи. Держись. Я так и надеялся, что ты это скажешь. Ну, это точно. Ты сейчас скажешь, что в следующий раз нам повезет. Но вообще-то нам уже повезло. Да? Ты что-нибудь выиграл? Мы выиграли. Ну хорошо. Мы выиграли... Что? Что мы выиграли? $4 миллиона. Цікава, што будзе рабіць ваша жонка, Калі вы збярэцеся аддаць 2 мільёна долараў, столькі што выйграных чатырох, зусім незнаёмай дзяўчыне, афіцыянткі суседняга кабачка. Як будзе ў канкрэтным выпадку, даведацца вельмі проста. Трэба толькі недзе выйграць гэтыя 4 мільёны. А ў фільме жонка паліцэйскага проста забірае ўсе грошы сабе. Праўда, гэта не канчаецца для яе добра. Такім чынам, вывад з'яўляецца сам сабою. Калі ў табе грошы ёсць, так і бліжняму свайму дасі. Отобрала 16 человек еще по всей стране, но мы выиграли. И ты хочешь сказать, что ты вообще-то собираешься на самом деле поделиться со мной? Обещание есть обещание. О, боже мой. С тобой все нормально? О, боже мой. Боже мой! Вы верите, а? После всего того плохого, что со мной случилось, я просто поверить не могу. Так, всем ставлю пудинг. Кто-нибудь хочет пудинг? И не скрыть правду, Хэри. Что бы ты ни скрывал, я все знаю, хоть бы мне пришлось изучить все твои фекалии. Так, фекаліі – гэта любімая тэма рэжысёра Пітера Джексона. Аматары фекалій добра памятаюць яго смачныя фільмы «Жывая мертвячына» і «У дрэнным гусце». За ўсё лепей гэтыя творы глядзець за абедам ці вячэрай. Апетыт павялічыцца, новыя смакі, асабліва калі ежа з-за мяжы адчыняцца. І не трэба падманваць сабе тым, што зараз на экране лялькі і цацкі. Яны таксама ўмеюць шмат чаго. Карацей гаворачы, гэта чорненькая забаўка выключна для самых дарослых і свядомых. А чаму так, паглядзяць і здагадаюцца аматары фекалій. It might just improve your sex and the hard act to follow. A fact that fundamentalists find difficult to swallow. So join me as I sing of an activity that's fun. Open up your ring and try it from to bum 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 bum. Sodomy, you must think it very odd of me that I enjoy the act of sodomy. You might call the wrath of God on me, but if you tried it, then you might agree that you enjoy the act of sodomy. Наш эфірны час амаль скончыўся. Застаецца толькі развітацца да наступнай сустрэчы і нагадаць аматарам французскіх дэтэктываў, што цэлы тыдзень з 18 па 23 студзеня іх чакаюць кінапрагляды ў Мінскім палацы прафсаюзаў. Пока. Quand t'as laissé de ta jeunesse derrière les barreaux d'une prison, parce que t'avais eu de la tendresse pour une bagnole ou un blouson. Quand t'as laissé passer ta chance ou qu'elle ne t'a pas reconnu, tu te retrouves en état d'urgence au bureau des objets perdus. Moi qui connais le gris des couleurs de la nuit, laissez-moi chanter pour ceux qui n'ont rien. Laissez-moi penser qu'il y a toujours quelqu'un qui cherche à donner quelque chose de bien, qui cherche à couper les cartes du destin. Quand t'as regardé passer ta vie avec l'impression d'être en faute, tu te demandes pas si t'as envie de vouloir être quelqu'un d'autre. Quand t'as regardé toutes ces vitrines avec tes mains derrière ton dos, même si demain moitié James Dean, t'aurais l'impression d'être zéro. Moi qui connais le bleu des matins malheureux, laissez-moi chanter.